Ama hmani kisani kogya buma bwsani bagwi tamo khaimai tong o video mangpili kasai faikya kogono tongo buma kisio thuwi bwsano kwran muthuru o buma o khali tongwi bwsano chario hinui tabuk social media muitu hai video kaisa viral wngjak tei norobo nugui mankha na o viral video ni mangpili video ni screen o khoroksa buma niji ni bwsalano banchirwna bagwi horo jab rwkha hinui tabuk social media o video viral wngjak saimangkha omo wngkha Ahmedabad o je jagao Air India ni plane crash wnggo BJ Medical College hostel ni ganao khoroksa bwrwi Sita Patani mungwi khoroksa bwrwi chani dukan rwo hinui a jorao bini bwsala a chani dugano achukjak tongma bai a plane crash wngmani horni 24 phaiwi bini bwsala bo a horo khamchawi thwkya hinui tabuk koktwma o kachawi faikya saimankha o cherai ni mung wngkha Akash Patani bini umor 15 bochor bo bumano tiffin tunani phaimani kintu a Air India ni plane durghatona wngfuru buma hwnkha kisa hachalo thangjak a jorao o cherai 15 bochor umorni Akash Patani no a chani dugano tongmani ulo plane crash wngmani ba plane hatcha wngmani pore bobo a horo khamchawi thangkha hinui koktwma o kasai faikya tai a patimung kasai phaimani pore buma bini bwsalano banchirwna bagwi ayang oyang khaprumwi je mansak bini bwsano banchirwna bagwi bobo horo jab rwkha hinui tabuk koktwma o kasai faikya onek songram khaiwi phano buma bini bwsalano banchirwi maliya 15 bochorni Akash Patani ni langma arikha tei saimangkha buma Sita Patani bo bini bwsano banchirwna bagwi horo jab rwmani bagwi bobo 50% horo khamchawi thangkha hinui tabuk koktwma o kasai phaimani mangpili kasai faikya tei bini bwsala thwkya Akash Patani hinui tapusuk jora phano buma Patani no sayaku hinui koktwma o borok sai khwnarwkha hwnkhe norokbo nugui mankha na o video ni mangpili o je buma nijini bwsano banchirwna bagwi bipod kotor ni sai kotor phano phaitu horo phano wngthu nijini bwsano banchirwna bagwi hasing no uansukya karwi horo jab rwmani mangpili kasai phaimani hwnkha kamo belai no kha khamani kaisa patimung kotor kasai phaijakha chini mangpili o hwnkha khai norok o video nugui bahaima tongjakha jodi no video no chajakha ani channel no like subscribe share khai di muitu hai tebo kwtal kwtal video rok manani bagwi।